chemistry work? ケミストリーエクササイズは写真でも機能しますか？ The chemistry exercise work with pictures, photographs. No, but the pictures are actually what you do when you want to rehearse and use your substitution and you use a picture of your substitution, and then you do your inner work, the words on the page, inner work, then words on the page, to the photograph. It's a great way to rehearse. Because a lot of times in movies and TV, there's no rehearsal. So this is how you can rehearse using your substitution and using the inner work that you would say to, like sometimes we would, do that. It's harder for me to do it in another language, but if it was, Sally and the two were teaching, they'd be able to give you the inner monologue that goes along with the actual words on the page. And you do it to the photograph when you're rehearsing, when you don't have the ability to actually rehearse with the other person. Or you don't want the other person that you are rehearsing with to know your inner work. It's another reason to use photographs. You'll be using photographs a lot, at different ages too, because if it's family, usually you use when you're with your parents. We always memorize our parents the way they looked when we were younger. That's why whenever we see them, we can see them yesterday, but we see them today, and we go, God, they got so old. But they get much older from yesterday to today. However, that's how we memorize them, as young and vital, and not the way that they look today when they're more people that are infirmed or ill or something like that, or when they're really in their most vibrant state. The pictures are really, really helpful to use for that. 実際にケミストリーワークとして写真を使うということはしないんですけども、これはリハーサルの時に代替者がいない時がありますよね。代替者がいない時、自分の目の前にいない時、一人でリハーサルとかをやらなきゃいけない時に、その代替者の写真があると、これは結構役に立ちます。代替者の写真を相手に、例えばインナーワーク、要はインナーワークっていうパーソナル化したストーリーを言ってからセリフを言う、パーソナル化したセリフを言ってからパーソナル化を言ってからセリフを言うっていう形で、代替者がいない写真に向かって稽古していく。これは非常に使えます。例えばその映画とかテレビとかの撮影っていうのはあまりリハーサルもないことが多いので、その準備のために写真を使ってケミストリーではないですけれども、写真を使って稽古をするっていうことには非常に効果的です。で、あともう一つ一点大事なのは、親を代替者に使う時っていうのは、現在の親っていうのはもしかしたらもう年老いてしまって昔の面影がないかもしれないんですけども、それ場合は昔ので、特にその親を使う時に昔の親を使うことが多いので、その時の親の写真があれば、その時の親に向かってそれを代替者と見立てて、その時の自分でインナーワークをやってセリフを言ってっていう形でリハーサルをするっていうところでは非常に効果的なので、写真っていうのはすごく役に立つ部分があるということです。はい、じゃあ次の質問いきます。肉体的に子供を持つことができない年齢になっても、So after you pass the age of being physically incapable of having a child, 子供を持つことができないという恐れは使えますか？ Can I use the fear of not being able to have a child if I'm already not capable of having a child? 例えば血の繋がりではなくて養子で子供を持つとか、そういった形。Or like maybe I can use that with the scenario of maybe adopting a child. Could that work? Well, and the thing about acting, it's fantasy. So we get to kill people, we get to have sex with people we would never have sex with in the real world because they're out of our league or because we're married or whatever. There's a lot of fantasy work that we get to do.
And so that's included with having babies. So there's an exercise in the book about being pregnant. And it works really, really well, really connects you to the primal need to procreate. And it's from man's point of view and the woman's point of view. And it's something that we all, for the most part, we all have some version of wanting to create life. And so in the fantasy world, we can do that using this exercise that's in the book. これに関しては演技っていうもの自体が本当にもうファンタジーの世界なので、人を殺すだとか、例えばセックスを、絶対できる可能性がない人とセックスをするだとか、もしかしたら全然自分のレベルでは手が届かない高嶺の花と思ってる相手だったりとか、もう結婚してるからダメとか、そういったいろいろな理由でできない、そういった人たちともセックスができるみたいなファンタジーをやることができるわけですね。でそういう視点から言うと、その赤ちゃんを持つっていうことも全然演技の世界では可能なわけで、どんな年齢になっても。そういう意味で本の中にも妊娠のワークっていうのがあって、それに関しては男性の視点でも女性の視点でも生命を生み出すっていうニーズっていうのは人間が持っているものなので、ですからそこはもうファンタジーではできるってことで、これは本を参照にしていただければと思います。This is a question. Emotional diary, out loud に関して。About emotional diary and out loud. Out loud. Okay, out loud. Yeah. 本には書いていないのでわからない方が多いようです。So I guess it was not on the book, so let me ask this. Yeah. 質問の最初はアウトラウドっていうのは必要なんでしょうか。So first part of the question is that do we all need out loud? Is out loud part necessary? Okay, the out loud part is for training. It's not something that you do, although some people do it out loud anyway, because they don't care what people know about their inner work. I know a lot of actors just do it, but it's not. It's basically a training tool, so you get used to being open and revealing yourself to other people, because that's what great actors do. They reveal through their inner choices. And you have to, if you're the kind of person that's afraid to let people know what you're really thinking, what your inner thoughts are, then this is a great exercise for you to not be that way anymore. Because the more you reveal yourself in your work, the more people feel they know you are and invested in wanting to know more about you. アウトラウド自体はですね、これは基本的にトレーニングのためにのツールとして使っていただくものです。ですからこれ絶対に必要というかというとそういうわけではなくて、ただ多くの俳優、私の生徒の俳優たちはもうこれを別に自分の内面がどうか知られても別に気にしないよっていう人たちはこれを堂々とやってからワークしたりする人もいます。でトレーニングのツールとしてはどういうふうに役立つかというと、やっぱり自分を開示して自己開示をして自分の内面を晒すとか、そういったことが怖いっていう人も多いと思うんですけども、そういった人たちがそういったことに慣れていくためにこのワークをエクササイズとしてやっていただくことで、より自分の内面とその演技のワークとつなげていくっていうことをしやすくなっていくためのエクササイズというかツールでもありますし、偉大な俳優っていう人たちは必ず自分の内面をワーク、その演技の仕事を通して明かすっていうことをやっているものなので、そこに近づくためにも非常に便利で役に立つツールだと私は理解しています。はい、でここで、次の質問ですけれども。Next question. That was a two-parter. Yeah. Oh, two-part. Yeah. That's next part of the question. Yeah. アウトラウドについてですが、So about out loud. Yeah. 大声で相手にやる必要性ですが、自分の感情とつながっていれば必ずしも大声になる必要はないのでしょうか。So being actually out loud and to the other person, it's not necessary if I'm truly connected with my own feelings. Then I don't have to say it. You're right. Emotional diaries are written.
you know, so 基 it's 本 like 的 you にはエ write モーションダイア before リー you の書くものですよ。 shoot, you write before you go on stage, you write them to start your morning off, so you could be in the scene. But generally, like the actual ones, not the informational ones, are written on the, you know, before you shoot or before you get on stage. If it's informational, that's part of your homework. エモーショナルダイアリー自体は、今ちょっと質問の答えとしては、基本的にはもう書くものであるっていうのが前提っていうことをまずは理解していただきたいということがあって、例えば撮影の前だとか舞台に立つ前にエモーショナルダイアリーを書いて、で書き終わってから撮影に出ていくとか舞台の上に出ていくとかっていうことをやっていただくっていうのが基本的な使い方になっています。で、その次にまだ質問の続きがあったんですけど、はい、 Another part, okay? で大声で感情をプッシュしているように見えることがあるのですが、無理せずにやってみてもいいのでしょうか。これアウトラウドやるときに大声で感情をプッシュしているように見えることがあるのですが、無理せずやってみてもいいのでしょうか。Whenever I'm doing out loud, I'm trying to do it out loud, I feel like I'm pushing it. So like, should I try, like, is it okay to try it with a relaxed mode? これリラックスした感じで。まあそういうことでいいと思います。Why are you pushing it? I mean, the let it go thing is for everything. So pushing it is not going to help you. プッシュすることは役には立たないということですね。それはAnd informational diaries, 手放す so ってこと you は全 know, てではない。 are always written. Informational diaries are never out loud. It's just the regular diaries that are connected to your scene objective. So you're going on a path of going after something. Your informational ones are just for information. You know that. で今ちょっとインフォメーショナルダイアリーの話もしているんですけども、レギュラーのエモーショナルダイアリーというのとインフォメーショナルダイアリーというのがありまして、レギュラーのエモーショナルダイアリーは本に書いてあるんです。そのやり方としてはちょっと2ページ3ページぐらい長く書いて、最後は死の宣言でこう締めくくるってやつですけども、インフォメーショナルダイアリーというのもこの2日間で話があったと思うんですけど、こちらは本当に情報を得るためだけにやるものです。こういうことを知りたいって言った時にエモーショナルダイアリーとして書いて、インフォメーショナルダイアリーを書いて情報を引き出すということをやるわけですね。で、今の答えというのは基本的にはプッシュする必要はどこにもないっていうことですね。すべて手放すということが前提になってますので、プッシュしないでやってくださいということです。代替者に自分を使うことについて。So about using myself as a substitute. その1日目の無難な部分で自分自身の何々バージョンというのは基本的に NG で、自分以外の他人を使うという説明がありましたが、ナイアナの時には代替者を自分にするという話が出ました。これは自分をシンプルに使うのは OK で、否定的な自分とか何々の時の自分と細かく使うのは NG ということでしょうか。判断の基準が知りたいです。So on the first day, when we were doing the modern love, I think that was for Reiko, right? Yeah. I think she was using herself, the weak version of yourself or something, and you told her you should be using yourself, some version of yourself, as a substitute. Which part was this for? It was a modern love, and yeah. For what? And Reiko Sylvia, she was using そうですね。 Sylvia が自分に自信のない自分っていうのでやったら like I used myself with an inconfident version of myself as my substitute. Or inner object or substitute? Substitute. Substitute is what's in front of you, person in front of you. Yes. Not So the person you're talking about. right. Okay, so So you shouldn't be. You said you shouldn't be using that. You shouldn't be using yourself in any other version. That was the understanding that we got from that. okay, which scene was this? There's a modern love. She's the one who listens to that. That I'm having a bipolar, and she's a good friend. Oh, I, so
Okay, I think you misunderstood. You can use yourself. 質問で使えるということです。使える、自分自身は使えるということです。すみません、ちょっと誤解してたかもしれないです。I think the misunderstanding here is that myself who is weak or something like that. So there's kind of an adjective added to these myself. So if that's usable or not. It depends on the situation. If like, the bottom line is a lot of times people want to use themselves because they want to blame themselves for everything. And so I try to get people to really look at where the blame really lies, so they're not beating themselves up so much. And 一つ、may I translate that part? Yeah. Yes. 大事なのは必ずしも自分が使っちゃダメっていうことではないっていうことです。まず大前提として。で、シチュエーションによるっていうことなんですけども、それっていうのは結局問題っていうものが結局どこに根本があるのかっていうことですよね。だからある人は結構なんか自分が大嫌いだからもう全部自分のせいっていうところでいつも自分を使っちゃったりとかっていうことなので、そういう癖がある人は必ずしもちょっとその場合が違うんじゃないのみたいなことを注意してっていうことがまず前提で。でね、そういう場合っていうのは他に責めるべき人が他にいるので、その人を探すっていう方向に意識を向けた方がいいっていうのもありますね。And so, for example, by calling it the weak version of yourself, you're making a judgment call that her bipolar is weak. 例えばバイポーラー躁鬱だっていうふうに言われるっていうことで、それじゃあ代替者が自分自身に弱いってことはイコール躁鬱イコール弱いものって勝手に決めつけちゃってることから来てるのが良くないよっていう。But you can use so we're not creating an opinion that's self-loathing. We're trying to avoid that. We're trying to get the victim out of your work. ですから要はイコール自己批判になっちゃってるという、どういうことかっていうと、自分自身がダメなバージョンの結局自分で意見を持っちゃうっていうことですね。ある一つのなんていうんでしょう、客観的なものに対して自分はそれはいいものだ悪いものだ弱いものだ強いものだっていう元に基づいた感じで、だから自分の弱いバージョンを代替者に使うっていうことが良くないという。You gotta keep trying to make empowered choices, not victim-y choices. で、自分被害者にならないっていうことがやっぱり大事なので、常に被害者意識から来るような使い方なので、常に自分にエンパワーするというか、自分にパワーをもたらすってことがやっぱり一番大事なので。To make dynamic characters, you have to make choices that dynamic people would make. ですけどダイナミックなキャラクターをやっぱり作り出すためには、結局ダイナミックな人だったらこういうチョイスをするっていうチョイスをやっぱり自分自身がしていかなきゃいけないということだと。For example, okay, so I'm listening to, say it's me, I'm listening to her talk about being bipolar. Okay, so I would use the part of me, if I could want to use me, that is my paranoid me, but I don't have a problem with being paranoid. It's part of what makes me quirky and interesting.